Mujer en el Bosque, hecho por Abby Jones y Carrie Lamb. Dímelo, tell me it. Venirse, to come over. Malaviscos, marshmallows. Fogota, campfire. Estoy de acuerdo, I agree. Escalofriante, scary. Isolada, lonely. Asolar, devastate. Sospechar, suspect. Despacer, disappear. Asumir, figure. Sequestrar, kidnap. Venganza, revenge. Verdad, trail/path. Hasta el día de hoy, to this day. El siguiente, the next. Sombra de lo que fue, has been. Recolectar, to gather, to collect. Descansada, I am rested. Hola, Cari. Hola. Gracias por venir a mi casa. De nada. ¿Quieres hacer malaviscos y empezar en Bogotá? Si me gustan los fagotas. ¿Cómo estás? Estoy cansada porque fui al partido de gimnástico ayer. ¿Y tú? Lo siento, estoy descansada porque no jugué al golf en el fin de semana pasado. El fuego es muy bien y caliente. Estoy de acuerdo. ¿Quieres escuchar un cuento escalofriante? Sí, dímelo. ¿Escuchaste el cuento sobre la mujer de miedo en el bosque? Érase una vez había una mujer. Ella se llamaba Hazel. Hazel tenía pelo rubio. También ella tenía ojos azules. Hazel vivía en el bosque. Ella tenía cabaña grande y bonita. Ella tiene una hija y se llamaba Charlie. Charlie tenía el pelo morado y largo. También ella tenía los ojos morados. La familia estaba muy feliz. Ellos vivían en las montañas de Colorado. Sin embargo, la familia estaba aislada porque nadie vivía en el bosque para ellos. Un día ellos fueron al bosque para buscar la comida. Mientras ella colectaba la fruta, Charlie jugaba con las piedras. Hazel cocinaba las tortas con la fruta. Hazel terminaba buscando la fruta cuando la hija desapareció. Hazel estaba muy asustada. Buscó Charlie por muchos días y muchas semanas. Ella estaba desolada. Hazel sospechó Charlie desapareció para siempre. Hazel asumió que una persona secuestró Charlie. Entonces Hazel decidió recibir venganza. Ella miró por personas en el bosque. Hazel mató a alguien en el vereda. Hasta ahora la mujer vive en el bosque. Muchas personas irse extrañan. Nadie sombra de lo que fue encontrón. Nadie está seguro. Nunca va al bosque.